perkenalkan nama kami. Saya Aura Sonata, ini Azaria, ini Berlian. Kalau yang video ini Kesya sendiri. Oke, pertama-tama kita akan membuat slime. Pertama-tama yang kalian butuhkan styrofoam diwarnai warna hitam, sama wadahnya telemeknya buku kayu putih sama pengaduknya. Oke, pertama-tama kita kasih minyak kayu putih ke ini. Styrofoamnya Iya. jangan terlalu banyak. Terus Cukup-cukupnya saja. Kalau ini jadi apa enggak saya juga nggak tahu karena saya masih lihatnya itu di YouTube juga. Kita buat slime karena banyak. Oh iya, jangan lupa nama channel kami Erik Wates. Di situ ada caranya memutihkan kulit, caranya semuanya deh. Cara memanjangkan rambut juga ada, memanjangkan kuku juga ada. Oke. Ya Allah, wow, bagus ya warnanya. Perlu garam ya. Tidak usah pakai garam ya. Nggak usah ngawet iki bocah iki. Saloke ning sing ngawet iki sing gawe. Oke, ini dia jadinya kecil ya. Karena kecil juga. Kurang besar. Oke, bye bye.